hais tias niaj hnub no koj cem kuv koj tsis npog kuv. Qhov kuv tham Hmoob no tsis yog tim kuv na, tim koj na, koj tso kuv tham na. Koj yog txiv na, koj hais rau kuv hais tias kom kuv yeej meem tham kuv zoo zoo nkauj, kuv yeej meem tham tau kis puav nyiaj coj los pab lub neej, tos koj ib leeg khwv xwb tsis koob no na. Kuv thiaj tham tiag. Qhov no tsis yog tim kuv na, tim koj na. Koj yog txiv na, koj mus tim hoob kas koj twb hais rau cov nplog tim hoob kas hais tias, o, peb tsis tau tsheb tsav, peb tsis tau tsheb uas nim no zoo tsav ces peb tso peb cov poj niam mus tham hluas nkauj tham hluas nraug. Es peb ces tham hluas nkauj ces peb poob nyiaj xwb, es cia poj niam mus tham hluas nraug poj niam thiaj li tau nyiaj. Es poj niam tham ces tsis pub poj niam nrog pw lauj, tiam sis tham kaum nyiaj xwb ces tham laib no ne. Ces koj los hais rau nplog ces nplog tsis kam nplog cov poj niam tham na, thiab nplog tsis muaj phooj ywg Hmoob Meskas ces nplog tsis tham. Ho kuv ces koj thiab koj tus Maiv Xis thiab koj tus vauv Tub Sab ntawd, nej rau tswv yim ces nej hais kom Hmoob Meskas tham kuv ne, nej muab kuv cov duab loo tas li txhua xuab moos ne, ces ua rau Hmoob Meskas thiaj tham kuv tau ne. Kuv tham lawv mas kuv tsis yog qi muag tham na. Kuv hais rau koj hais tias kuv nug lawv tias yog cas lawv ho laib kuv tus fev, lawv hais tias muaj neeg muab rau kuv no na. Nej qhia lawv na, ho kuv twb tsis paub ntawv Hmoob na, nej sau ntawv mus hais rau lawv kom lawv tham kuv na. Es txog hnub no nej tsuas hais tias lub tsheb no los yog nej lub, lub tsev no los yog kuv los nej yeej muaj lawm. Thaum kuv los na koj txiv na, es seb koj lub tsev no ho yog lub zoo cas xwb los mas, lub tsev ntoo vov kab npab vov xam nkas xis xwb xeb ntawd yog leej twg lub? Lub ntawd puas yog Kaub Muas lub na? Los yog lub tsam no yog Kaub Muas lub na? Es koj ua txiv koj twb paub qhov zoo na. Es koj tsuas hais tias lub tsev no koj yeej ua muaj lawm kuv mam li los thawj koj. Ho koj hais hauv mas hais tias lub tsheb no koj cov me nyuam pab koj yuav rau koj xwb. Kuv tsis muaj tug, kuv hais qhia koj na, koj tsis yuav kuv lawm ces hnub no koj mus nrog koj cov ntxhais cov vauv nyob xwb, tej tsev no tso tseg rau kuv, tej tsheb no tso tseg rau kuv na, koj tsis tas hais dab tsi na. Vim yog kuv tham Hmoob laib xwb na. Kuv khwv thiab laib xwb na, koj niam muaj dab tsi na, koj ces noj koj cov nyiaj hli, es niaj hnub mus haus cawv twb tsis txaus koj haus cawv na, twb tsis txaus koj yuav no mos txwv mus tua nas tua noog na, koj cov nyiaj hli na. Es txog hnub no no koj tseem muab kuv laib tawm na. Nej cov txiv tub Kaub Muas nej mas phem tiag tiag na. Nej cov txiv tub Kaub Muas ntawd nej mas liam rau kuv pog thaum hauv paus los ti nkaus lub ntsis no. Kuv yog koj tus poj niam na, kuv tsis yog tias na neeg los yuav koj los thawj koj na. Koj tsuas nrog koj zoo koj siab koj pom kuv zoo nkauj tso es koj siab mas niam kub lug dhia pig poog hais kwv hais tij tuaj yuav kuv na, kuv tsis tau na neeg los thawj koj na. Koj tuaj pe kuv yim cuaj pe hauv caug lo av tas na es koj thiaj li tau kuv na. Es kuv los txog no es kuv yog ib tug niam zoo nkauj na, es kuv yog ib tug niam no hluas na, es ua cas koj tsis hlub kuv koj tsis ntev kuv na? Thaum kuv los ntawd na, Maiv Xis na, nws hlob kuv ces nws ua ua niam ces koj tso plhuav lub neej rau Maiv Xis ua na. Ces Maiv Xis neb yeej cuag niam txiv lawm na neb na. Ces lub sij hawm ntawd ces Kaus Lim tuaj nrog Xis Muas pw pw na. Ces xyov Xis tus me nyuam tub no xyov yog koj tus los xyov yog Kaus tus na. Ces nim no nej thiaj li sib muaj siab tag npaum li no na. Kuv los yuav koj na, kuv yeej tsis paub hais tias Xis nej yuav sib khib npaum li no na. Es thaum kawg nej yuav muab kuv tsub meej tsim txom, muab kuv ntaus rau ntiaj tog qaum pes thuam, muab kuv tsim txom, muab kuv tua nyoos li no na. Kuv tsis paub tias nej cov siab yuav phem li no xwb os. Koj cov niag me nyuam me mas txom txom nyem muaj muaj ntshauv na. Koj txiv es koj yeej tsis nco qab los. Tso quav mas tso tiag tiag li lauj, koj niag paj suab es koj niag ntxhais ntxawm mas noj mis nyuj mas mis los kuv tseem tau mus ua zog los yuav rau noj. Ho hmo ntuj los tso quav mas tso heev heev mas txaj chaw los quav tag. Kuv tsis yaws ntxhua los tsw phem ntxiag, noj mis nyuj ces tsw phem ntxiag, kuv yaws ntxhua los Kev khwv li khwv, khwv nyiaj los yuav khwv na, ho tu koj niag me nyuam los yuav tu npaum na, tu ob niag yau los yuav tu npaum, ntshauv los ntau npaum thiab ob niag hlob es niag Paj Suab ntawd na, ntshauv los ntau npaum thiab. Es kuv niam los nres na, niam los ua zaub ua mov rau noj, niam los ntxhua khaub ncaws rau hnav na. Kuv niam los ua qhev log thiab nruab hnub es ua qhev log thiab nqa tej niag phiab khaub ncaws mus nram kwj ha na. Mus ntxhua khaub ncaws mas no li no tshav kub li kub los yuav tau ntxhua na. Es ib hnub kuv txom nyem npaum li cas kuv nyuaj siab npaum li cas na, es koj mus ua koj hauj lwm koj yeej tsis los na. Yuav kiag tau kuv hnub ntawd hu plig tag koj twb lawm tau xya yim hnub koj mam los na. Kawg tias koj los txog kuv txaj muag rau koj thiab, koj ho txaj muag rau kuv thiab na. Es ua niam txiv nyob no wb sib thun npaum li no na, es kuv los yuav koj na, kuv los tu koj cov me nyuam mas tu tiag tiag. Maiv Xis thiab, Maiv Xis tus niam hluas es Ci ntawd na, nkawd es nkawd yog ob tug loj loj lawm tab sis nkawd yeej tsis quav ntsej los tu tus yau, yeej tsis quav ntsej los ntxhua khaub ncaws na, tub nkeeg tsis tub nkeeg na. Es ua cas lim hiam npaum li no, ua cas koj ua txiv koj tseem yuav tuaj lawv tog txog niaj hnub no?